Wénten 789 sia diri nyolahang rejang renteng ring Jalan Ngurah Rai kantos Jalan Pramuka Singaraja. Antuk ngunggahang unteng ngayah, ibu-ibu PKK masolah saha prasida ngedautin para penonton. Pucak pakéling wanti warsa Kota Singaraja kaping 415 kakantenang matiosan sareng warsa sadurungnyané. Wénten 789 krama saking makudang-kudang désa sané wénten ring Kabupatén Buléléng nyolahang sesolahan rejang renteng. Antuk busana mawarna putih kuning, pepayasan sederhana, Ibu PKK ngosekin Jalan Ngurah Rai kantos Jalan Pramuka, Singaraja, sané panjangipun kantos 2 kilometer. Sakadi sané ketah kauningin, sesolahan rejang renteng ring pungkuran puniki katangiang malih saha setata wénten negepin makudang-kudang parikrama. Anak istri sané sadurungnyané nénten uning ngagem, raris mapauruk sareng pragina mangda prasida nyolahang sesolahan rejang renteng. Seniman Ida Ayu Made Diastini nlatarang, rejang renteng puniki sampun kapikukuhang pinaka sesolahan wali. Sesolahan puniki sampun majanten wénten pakemipun. Anggap sebagai show aja, sebagai fashion nggih. Kebanyakan sekarang rejang renteng nika hanya senang show nggih. Ampura titiang, bukan keras titiang berbicara, tidak. Tetapi titiang mengingatkan bahwa rejang renteng ngiring kita pahami napi rejang nika. Rejang punika tari wali. Banyak polemik yang mengartikan renteng itu kenapa rento, kok tidak berantai. Arti yang biasanya yang di Bali puniki berantai. Nah, inilah yang titiang katakan bahwa di sarén punika kuna drestanya seperti itu. Kuna dresta kan zaman dulunya yang memang dari sana seperti itu. Jadi titiang meneliti sesuai dengan penelitian titiang. Dan ini titiang memang komit, tidak bisa diubah. Termasuk pakem-pakemnya sendiri. Pakem-pakemnya sendiri sudah. Semua ini filosofi yang titiang pakai niki semua ada filosofinya. Sesolahan rejang renteng semertinipun pateh sakadi rejang déwa, nyarengang samian sané wénten ring jagaté puniki mangda nénten ngutamayang manah soang-soang, rasa égo punika mangda kaicalang. Sesolahan kasanggra becik antuk panyiuan krama Buléléng kantos ring wisatawan mancanegara. Very interesting, very good, and yeah, I'm happy to discover this and to be in Singaraja. No suggestion, no, it's good. I'm just happy to discover it. So you love it, this evening? Yeah, yeah. Sané mangkin rejang renteng sayan ketah kauningin antuk krama. Tiosan kaanggén sajeroning ngaturang ayah, sesolahan puniki prasida nincapang karumaketan ibu-ibu PKK. Komang Yuda, Bali TV.